Dai ni anhte makau grup yin kaw e yu ai shaloi, anhte hte e bungli galaw ai ni kaw e yu ai shaloi, anhte a na kanawn manang ni kaw e yu ai shaloi, anhte a na htingbu htingbyen ni hpe e yu ai shaloi, ndai tsing du a na sak hkrung hkawm sa lam kaw e sak hkrung ai ni law law hpe e mu lu ai. Dai ni hpe e yu ai shaloi, anhte kaja ai nli tai na sak hkrung na shakut nga ai ni gaw, grai rai na tsam mari shakut ra ai ahkying aten hta, wora tsing du zawn re sak hkrung lam hpe e anhte manawn na zawn re ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, n mut ta du ai ten du hkra, tsing hte e mam gaw arau tu kaba wa u ga. Dai hpawt kalang mi bai, hprim hpram ahkying aten hta e, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hpe e wenyi n-gun atsam jawm la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e wenyi n-gun atsam jawm la na matu, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 13, daw kaji 25 kaw na 30 du hkra. Lana mi hta masha ni yup nga yang, gumlau wa gaw sa nna, dai mam hta e tsing gat bang da nhtawm, pru mat wa ai. Ya dai mam tu wa nna asi si jang, tsing mung dan pru wa ai. Shaloi nta madu wa a mayam ni sa du nna, Madu e, na a hkauna hta nli kaja nang gat hkai nit dai n rai ni? Dai rai yang, tsing ni kanang na du sa wa ma ta? Ngu mu ai. Shi gaw, gumlau wa dai hpe galaw nu ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, shanhte gaw, anhte sa nna dai hpe magang kau na nang hkraw nga n ni? Shi hpe ngu mu ai. Shi mahtang, n rai, nanhte tsing baw kau myit yang gaw, mam nkau mi hpe tsing hte rau baw shalawm kau na myit dai. Dai majaw, dai lahkawng yan n mut ta du hkra rau tu kaba wa mu ga. N mut ta du jang, tsing hpe shawng dan mahkawng nna, nhtan nhtawm, wan hta nat kau mu. Dai mam hpe chyawm gaw, nye a dum hta e mahkawng da mu, ngu nna mam dan ai ni hpe e ngai tsun na mawe ai, ngu nna tsun ai. Dai gaw anhte rau sha jawm hkam la na, hkrung ai mungga hpe i, n mut ta du hkra tsing hte nli kaja arau tu kaba wa mu ga, ngu ai ga baw npu kaw rau sha Karai Kasang a mungga hpe wenyi n-gun atsam jawm la ga. Ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 13 gaw, Karai Kasang a mungdan hte e seng ai lam hpe e ga shadawn amyu myu hte e tsun tawn da ai lam rai nga ai. Ga shadawn, tsing hte e kaja ai nli ga shadawn hku na tsun da ai. Bai rai na, chyinghkrang tum hte e matsi ga shadawn hku na tsun da ai. Dai hta sha n-ga, makoi da ai sutgan hte e kachyi ga shadawn hku na tsun da ai, sumgawn ga shadawn hku na tsun da ai. Ya ndai mayat e hti lai mat wa sai ga shadawn gaw, tsing hte e kaja ai nli ga shadawn rai nga ai. Ndai ga shadawn hpe e Madu Yesu Hkristu gaw Galile nawng li ntsa kaw e shawa masha ni hte e shi a sape ni hpe e tsun ai ga shadawn rai nga ai. Tsing hte e kaja ai nli ga shadawn a lam hpe e dai gaw anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Sumsing lamu mungdan gaw, hkauna pa hta e nli kaja gat ai wa hte e bung ai, nga na mayat hti lai mat wa ai Chyum daw hta e lawm ai. Ndai ahkying aten hta e masha ni ip pyaw nga yang, gumlau ai wa gaw sa nna, mam kaw e tsing tum gat bang kau tawn da na, shi gaw bai pru mat wa ai nga. Mam maku tu wa ai aten hta e, ndai tsing hte e mam ni pru wa ai, tsing mung dai shaloi e gaw adan aleng rai na rai wa ai. Dai shaloi e nta madu ni hte e mayam ni sa ai shaloi gaw, tsing hpe e mung adan aleng mu ai. Dai shaloi Madu hpe e tsun ai, nli kaja sha gat tawn da ai n re i? Hpa rai nna me tsing tu wa ai ta? Nga na tsun ai. Dai shaloi e, ndai hpe galaw ai gaw da, gumlau wa re ai da, dai hpe e galaw ai wa gaw. Dai shaloi e, mayam ni gaw tsun ai, anhte dai hpe e sa na, sa magang kau na ga ai, sa magang kau sa na law, nga na tsun ai e. Dai shaloi e, Madu gaw bai tsun ai, n re ai da e, nanhte tsing hpe e baw kau yang gaw, mam hte e rau baw shalawm kau na, mam kaw e mung hkra machyi mat na, dai majaw, ndai nmut ta du ai ten du hkra, mam hte e ndai tsing du gaw arau rau tu kaba wa u ga, nga na tsun ai. Dai lahkawng yan gaw nmut ta du hkra rau tu kaba wa u ga, nga tsun ai. Nmut ta du jang e, tsing hpe e shawng dan mahkawng kau nna, nhtan na wan hta e nat kau na, mam hpe e chyawm gaw, nye a dum hta e mahkawng da na, mam dum kaw e atsawm sha mahkawng da na, nga na tsun. Ndai ga shadawn hpe e tsun ai shaloi, sape ni n chye na ai, dai majaw, shawa masha ni yawng wa mat ai shaloi, Yesu Hkristu mung hkali kaw na wa na nta kata de shang wa ai shaloi, shi a sape ni san ai, ndai a na lachyum hpe e tsun dan rit, nga tsun ai shaloi, Yesu Hkristu gaw, nli kaja gat ai wa gaw, Masha a Kasha re ai, nga hpe e shi tsun ai. Hkauna gaw dai ni na mungkan ga re ai. Kaja ai nli gaw Karai Kasang a na kashu kasha ni re, nga. Tsing gaw n hkru ai a na kashu kasha ni re da, tsing gaw Satan n hkru ai wa a na kashu kasha ni re. Dai hpe e gat ai gumlau wa ngu ai gaw, nat Satan wa re ai, nga e. Nmut ta ngu ai gaw, hpa baw hpe e tsun a ta nga, lamu ga htum na ten hpe e tsun ai re. Lamu ga htum ai ahkying aten hta e, Satan hte e, shi a na salung sala ni hpe e, shaning 1000 htawng kaw e, sharawng tawn da na, gyit hkang tawn da ai ahkying, ndai ahkying aten gaw lamu ga htum ai ten re, nga e. Mam dan la na ni gaw, Madu Yesu Hkristu shangun dat ai lamu kasa ni re, nga. Ndai lamu kasa ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw shangun dat na re, nga na, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn hpe e tsun da ai. Dai majaw, nmut ta aten du hkra, ndai tsing hte e mam gaw arau tu lu na ahkang nga ai, nga tsun nga ai. Dai ni, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte gaw kaja ai nli tai na matu grai shakut na sak hkrung ra ai. Anhte kamsham ai ni langai hkrai mung kaja ai nli hku na grai sak hkrung na shakut nga ai aten hta, tsing du nat Satan ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe e yu ai shaloi gaw, shanhte grai awng dang nga ma ai, grai pyaw nga ma ai, grai aloi sha rai na, n hkru n kaja ai hpe e galaw jang e she, grai aloi sha awng dang ai hpe lu la, pyaw ai hpe lu la, grai rai na, sak hkrung hkawm sa lam hta e, ngwipyaw kabu gara pyaw nga ma ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Dai ni anhte makau grup yin kaw e yu ai shaloi, anhte hte e bungli galaw ai ni kaw e yu ai shaloi, anhte a na kanawn manang ni kaw e yu ai shaloi, anhte a na htingbu htingbyen ni hpe e yu ai shaloi, ndai tsing du a na sak hkrung hkawm sa lam kaw e sak hkrung ai ni law law hpe e mu lu ai. Dai ni hpe e yu ai shaloi, anhte kaja ai nli tai na sak hkrung na shakut nga ai ni gaw, grai rai na tsam mari shakut ra ai ahkying aten hta, wora tsing du zawn re sak hkrung lam hpe e anhte manawn na zawn re ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nmut ta du ai ten du hkra, tsing hte e mam gaw arau tu kaba wa u ga, n mut ta du jang e she, ndai tsing ni hpe e lata shaw nna wan htung hta e bang kau na re ai. Dai ahkying aten hpe e du ai shaloi gaw, dai ahkying aten hta e gaw, ndai tsing gaw hkrap ngu hkrap ngoi ngu ai wa wudik ai kaw rai na rai nga ai, nga nna adan aleng tsun tawn da nga ai. Kaja ai nli gaw Karai Kasang a mungdan hta e ajan zawn htoi kabrim na ra ai, ngu ai hpe e tsun nga ai. Dai ni anhte n mut ta ahkying aten hta e, ndai mam hte e, tsing hte e, arau sak hkrung nga ai shaloi, arau tu kaba wa ai shaloi e, anhte gaw tsing a sak hkrung lam hpe e manawn na lam n nga nga ai. Anhte n mut ta ahkying aten du hkra, anhte gaw kaja ai nli hku na asak hkrung hkawm sa na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai, n mut ta ahkying aten du hkra, anhte gaw kaja ai nli tai na sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e arau sha wenyi n-gun atsam jawm la ai hku rai sai. Madat hkam la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.